Líkur á eldgos geti hafist á næstu klukkustundum hafa minnkað mjög að mati vísindaráðs almannavarna. Enn eru merki um að kvikugangur sé að myndast milli Fagradalsfjalls og Keilis. Foreldrar í Grindavík þustu á leikskóla til að sækja börn sín þegar að fyrstu fréttir af mögulegu eldgosi bárust. Sérfræðingar almannavarna róuðu taugafólks og í dag gekk lífið sinn vanagang. Það væri óvarlegt að slaka á sóttvarnaraðgerðum á meðan jörð skelfur á Reykjanesi, segir sóttvarnalæknir. Hann hefði vilja sjá bóluefnasamstarf Evrópuþjóðan og þróast á annan veg. Danmörk, Austurríki og Ísrael ætla saman að vinna þróun bóluefnis gegn COVID-19. Leiðtogar ríkjanna þriggja tilkynntu þetta eftir fundi í Ísrael í dag. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu telur að dómsmálaráðherra hafi ekki haft afskipti af rannsókn sakamáls í símtölum þeirra á milli á aðfangadag. Gott kvöld. Eldgos er ekki yfirvofandi á næstu klukkustundum að mati vísindaráðs almannavarna. Nýjar gervitunglamyndir og GPS-mælingar sýna að kvikugangur er að myndast á svæðinu á milli Fagradalsfjalls og Keilis. Engin órói hefur mælst á Reykjanesskaga frá því í gær. Skjálftastærðinni 4.5 fannst vel á suðvesturhorninu rétt fyrir klukkan 9 í morgun en fáir skjálftar 3 eða stærri hafa mælst í dag. Skjálftavirkni er enn mikil, segir í tilkynningu vísindaráðs sem fundaði síðdegis, en dregið efur úr henni eftir óróapúlsinn sem mældist í gær. Í gær, þegar óróapúlsinn mældist eftir hádegi, var mest einblitt á svæðið milli Fagradalsfjalls og Keilis, þar sem merki voru nokkurra kílómetra langan kvikugang. Skjálftavirkni í dag hefur færst í suðvestur. Jarðskjálftar í dag hafa flestir mælst suðaustan við Fagradalsfjall og eins í suðvestur og í áttina Þorbirni við Grindavík. Á gervihnattamyndum sem bárust í dag og teknar voru þar til í gærkvöld sést að enn eru merki um að kvikugangur er að myndast milli Fagradalsfjalls og Keilis. GPS-mælingar sýna stöðuga hreyfingu þar sem þó hefur dregið úr. Vísindaráð telur að nýjustu mælingar og gögn sýni að þau merki sem komu fram í gær að veruleg hætta væri á að gos gæti hafist á næstu klukkustundum hafi dofnað mjög, segir í tilkynningunni. Sviðsmyndir hvað gæti gerst hafa samt ekki breyst þannig að gera verður ráð fyrir að eldgos geti hafist. Vísindaráð telur að framvindan á Reykjanesskaga verði kaflaskipt næstu daga með skyndilegum óróapúlsum eins og mældust í gær. Svoleiðis kaflaskipt virkni hafi einmitt verið í Kröflueldum, en þeir voru á árunum 1975 til 1980. Sem sagt, vísindaráð er búið að segja það að það sé ekki verulega hætt á því að eldgos hefjist á næstu klukkustundum. Þýðir þetta þá, Kristín, að það verði ekkit eldgos? Við getum auðvitað ekkert sagt það. Það sem við sjáum á þessari gervitunglamynd er að gangurinn er ennþá að stækka. En það kannski kom okkur óvart að færslurnar væri ekki stærri vegna þessa óróapúl sem við mældum í gær. En þá virðist í rauninni bara eins og atburðarásin hafa verið mjög hröð og þessi óróapúls hafa verið til marks um í rauninni bara mjög hraða opnun að það hefur í rauninni verið kvikur hlaup til suðvesturs. Og þetta í rauninni að kvikan hafi færst þá kannski nokkra kílómetra á nokkra klukkustundum. En núna er sem sagt þessi gangur, kvikugangur sem við erum búin að tala um núna Já. Í þessari viku, hann er sem sagt enn við líði og hann er að stækka ennþá. Já, hann er að stækka örlítið, kannski 50% eitthvað svo leis frá því að síðasta mynd var, Og hérna, við erum bara áfram að fylgjast með þessu. Það er líka mikilvægt kannski að koma fram að kvikan sem við sjáum í rauninni að kviku innskotu sem við sjáum á þessum myndum virðist bara vera bundið við svæðið undir Fimmvörðuhálsi. Þannig að undir Fagradalsfjallinu er alveg reglir. Undir Fagradalsfjalli. Þannig að þú veist, við sjáum í rauninni, það eru skjálftar sem eru þar en það er líka skjálftar sem eru allt í kring. Og þeir eru rauninni bara til marks þessa miklu færslu sem eru á svæðinu og spennubreytingar. Þannig að mikilvægt að fólk sé ekki að túlka skjálftana að það sé akkurat þar sem að kvikan sé. Heldur, við vitum að hún er staðbundin þannig að við færa þess vel. Og það einhvern tímann áttu vona því að það hérna fara að gjósa hugsanlega en þú vilt ekki tímasetja það? Nei, og hérna í rauninni við sjáum enga vísbendingar að kvika sé neitt að koma nær yfirborði.
Þannig að bara á meðan þetta svona, þá bara býðum við og sjáum og vitum alveg að þetta getur verið kaflaskipt og getur alveg tekið langa tíma. Já, þannig að við verum bara ennþá að býða og kannski lifa með þessu svo fólki gerði kröflu eldunum. Já, við. Þakka þér fyrir það og fólk á Reykjanesskaganum, það lifir með þessu og lætur sér ekki allt fyrir brjósti brenna. Við höfum verið þar á ferðin í dag og nú eru þar stöð Tólfríðudagni Friðjófsdóttir og Guðmundur Bergqvist að ég held í Grindavík. Jú, mikið rétt. Við erum í Grindavík og það sem eru auðvitað það bæjarfélag sem hefur einna helst orðið fyrir barðinu á þessum jarðhræringum. Við höfum reynda bara fundið einn lítinn skjálfta sem við mættum hingað síðdegis en Magnús Geir Eyjólfsson og Þór Ægisson tökumaður voru á ferðinni hérna fyrir dag og tóku fólk tali. Grindvíkingar, líkt og fleiri á suðvesturhorninu, fundu vel fyrir jarðskjálftanum laust fyrir klukkan 9 í morgun. Þótt bæjarbúar séu orðnir flestu vanir þegar kemur að jarðhræringum, þá fylgja þeim alltaf óþægindi. Þetta á ekki síst við aðflutta íbúa og þá kemur reynsla innfæddra að góðum notum. Svona reyndi grindvíkingar sem telja sig nú hafa reynt ýmislegt í þessu og hafa gert það eru bara svona í því að róa aðra og hérna halda yfirvegun og miðla upplýsingum til fyrir starfsmanna sem ekki eru vanir þessu. Í gær blasti síðan við ný ógn þegar fréttir bárust af yfirvofandi eldgosi í nágrenni bæjarins. Já, það hérna greinilegt að varð uppi svolítið fótur fyrr í Grindavík vegna þess að við tókum eftir því að hérna að foreldrarnir komu flyktust hér að sækja börnin, tóku jafnvel allt óti þeirra, margir. Ég sat nú reynda bara á fundi í Norskjustorminni, lokaði ég kem fram og þá bara þetta að gerast. En svona þegar að blandast inn í þetta tala hugsanlegt eldgos að þeirri alvöru sem var í gær, að þá séu það nú ekki eins djúpt og venjulega sko. Grindvíkingar eru sammála að upplýsingagjöf almannavarna hafi verið til fyrirmyndar. Eftir því sem upplýsingafundirnir urðu fleiri, því meira róuðu stöðarnar. Það svo fullorðna fólksins að útskýra stöðu mála fyrir ungviðinu. Hvernig leið þér þegar að jarðskjálftinn, hvernig leið þér í gær? Og það var alls konar, þau sögðu bara hrædd og spennt og skemmtilegt og alls konar. Þannig að þau eru svona bara, hérna, svo endurspeglaðu örugglega líka bara hvernig okkur líður. Grindvíkingar eru almennt þakklátir fyrir að skjálftavirknin hafi færst frá Þorbirnin í átta Keili. Þeir eru þó stöðutt á tánum, fylgjast grannt með skjálftavirkni og upptökum skjálfta og hafa dustað rikið af rýmingaráætlunum. Svo segja menn hérna, nú kom Kölski og þá fór COVID og það kannski ekki svolítið erfið að eiga við hann. En menn eru búin að vera í hérna í alveg frá því allt þetta ár í alls konar sviðsmyndum og rýmingaráætlunum. Já, og hér á Suðurnesjum er búið að setja saman samráðshóp áfallahjálpar. Þessi hrina er auðvitað búin að standa yfir í viku núna og það er lýjandi að vakna upp á nóttunni og vera svona alltaf á varðbergi við stóra skjálfta. Hjá okkur er Kristín María, þú heldur utan þessa vinnu. Hvað ætlið þið að gera til að styðja við fólkið hérna? Jú, mikið rétt. Við erum svolítið að fara í það sem við gerðum fyrir ári síðan. Að hafa einhvern vettvang fyrir fólk að koma og fá fræðslu. Því það er það besta sem við gerum þegar fólk er hrætt og það er að útskýra hvað er í gangi og hvað getur gerst. Og við ætlum núna helgina að hafa kvikuna menningarhús okkar opið frá 1-5 og ætlum að vera bara með svona almennt á laugardeginum. En síðan ætlum við að einbytta okkur svolítið á pólska samfélagin okkar á sunnudaginn og vera með túlka og sérfræðinga annarkvort frá Viðurstofunni að háskólanum sem að fara yfir það sem er í gangi. En af hverju er mikilvægt að gera þetta? Sko það er mikilvægt af því að þegar þú veist svona hvað er að gerast og hvað mögulega getur gerst sem er eins og við vitum og margoft hefur komið fram að þetta mun ekki ógna byggðinni fólki að þegar fólk átta sig á þessu og þá svona róast það og það er líka mikilvægt af því að þeir sem eru ekki Íslendingar þeir hafa pínu áhyggjur af húsunum og þau getur hrunið og við erum að reyna að koma því á framfæri að húsin okkar þau þola margfalt öflugri skjálfta heldur en það sem við höfum verið upplifa hér. Kæra þakkir, Elínborg, þú ert sóknarprestur hér. Hvernig líður fólki? Já, ég býst nú við að það sé nú svona misjönd, en þetta kemur náttúrulega við okkur öll. Og það er svo mikilvægt á svona tímum þar sem að sko mikið áfall, þetta getur orðið svona áfall fyrir fólk og upplifa mjög margar tilfinningar ótta og verður ótta slegið og kvíði. Mjög mikilvægt að hlúa að því og það hafi stað til að koma á eins og við erum að gera hér í Grindavík og geti tjáð sig og geti svolítið fengið útrás fyrir sína líðan. Og við ætlum hérna í kirkjunni, ég ætlaði náttúrulega að vera hérna í kirkjunni á laugardaginn sérstaklega.
hafa opið fyrir þetta samfélag hér frá 12 til 5 og ég fann að tala við pólska prestin sem sinnir hérna fólkinu og hann ætlar að segja frá því allavega að þetta verði hér. Hann getur ekki verið með mér núna en á föstudaginn eftir viku klukkan 8 ætlum við að vera saman hér í kirkjunni og ná til pólska samfélagsir sem er stórt samfélag hér. En kirkjan er náttúrulega alltaf opin hér alla daga og ég er alla daga henni og allir velkomnir. Kæra þakkir fyrir þetta báðar tvær. En ef til eldgoss kæmi þá hefði það líka áhrif á höfuðborgarsvæðinu og borgarstjóri og formaður almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðin segir nefndina við öllu búna. Slökkulistjóri sem er framkvæmdastjóri almannavarna fundaði með borgarráði í morgun og fór yfir stöðuna. Eins og þetta að þróast að þá eru almannavarnanir höfuðborgarsvæðisins meira í þeim stellingum að styðja við almannavarnir á Suðurnesjum og almannavarnir á landsvísu því að ef gos verður að ræða þá verður það líklega staðbundið en hlutir eins og gasmengun eða annars slíkt geta verið atriði sem við þurfum að ávarpa þannig að við erum við öllu búin. Já og mikilvægir innviðir hér á Reykjanesinu eru ekki í hættu vegna þessara jarðhræringa. Suðurnesjalína sunnan Reykjanesbrautar er aðalræfa inn á Reykjanesskaga. Landsnet telur að ef hún fer fyrirvaralaust út vegna hraunrennsli sé mögulegt að Reykjanesvirkjun og Svartsengi geti sig svæðinu vestast á skaganum fyrir rafmagni. Auk þess er í athugun að færa varaafl nær svæðinu. Við erum nokkuð vissum það að orku öryggi sé tryggt óháð því hvað gerist. Við erum með tvær starfstöðar og svo auðvitað er skaginn tengdur með Suðurnesjalínu. Þannig að það er ágætis möguleika til staðar ef eitthvað myndi gerast. Hjá HS Orku er fólk í góðri æfingu enda 14 mánuður síðan skjálftar hinnan hófst og viðbragðsáætlanir uppfærðar hratt. Hvað okkur varðar hafa sviðsmyndar ekkert breyst. Við vitum að því að það er ákveðin óvissa en við teljum að staðsetningin okkar hérna í Svartsengi og okkar innviðir séu ágætlega staðsettir með við hvernig það lítur út núna. Við teljum okkur vera mjög vel í stakk búin til að takast á við flest þau áföll sem geta dunið á okkur. Á fjallinu Þorbirni við Grindavík og þar í kring er mikið að fjarskiptamöstrum. Á svæðinu milli Keilis og Fagradalsfjalls er ekkert slíkt og engin fjarskiptabúnaður eða sendar í hættu. Kort af almennum fjarskiptanetum í landinu eru ekki birt vegna þjóðaröryggis samkvæmt upplýsingum frá Póst- og fjarskiptastofnun en hún heldur utan upplýsingarnar. Almannavarnir eru þó vel upplýstar. Sigurður Ingi Jóhannsson samgöngu og sveitarstjórnarráðherra verður gestur Jóhannu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljós og eftir. Þar fer hann yfir stöðuna, vegina, fjarskiptin, flugið og innviðana í heild og svo ætla þau líka að ræða bólusetningar og afhendingar á ætlun bóluefna. Og meira af því sóttvarnalæknir segir að ekki sé rétti tíminn til að létta á sóttvarnaraðgerðum á meðan jörð skelfur á Reykjanesskaga þrátt fyrir að einungis eitt smit hafi greinst undanfarna 12 daga. Hann segir bagalegt að bólusetningar áætlun eftir marslok liggi ekki fyrir. Ljóst sé að bóluefnasamstarf Evrópuríkjanna hafi þróast með öðrum hætti en vonir stóðu til. Þórólu Guðnason sóttvarnalæknir sagði upplýsingafundi almannavarna í morgun að einn hefði greinst með suður-afríska afbrigðið af koronaveirunni við landamærin. 90 smit af breska stofninum hafa greinst hér á landi þar af 20 innanlands. Hann sagði að þeir sem greindust með þann stofn við landamærin kemu víða að. Bæði Bretlandi og svo mörgum löndum innan Evrópu. En sá sem greindist með suður-afríska afbrigði, hvaðan kom hann? Viðkomandi var að koma frá Afríku. Þórólu segist að vilja sjá bóluefna samstarf Evrópuþjóðanna sem Ísland á aðild að þróast á annan hátt. Það hafi tekið langan tíma fyrir bóluefnaframleiðendur að fá markaðsleyfi. Og í öðru lagi hefði maður náttúrulega vilja sjá meiri dreifingu en ég held að það er náttúrulega háð bara framleiðslu getu framleiðendana þannig að auðvitað eru skýringar á þessu en maður hefði vilja sjá þetta gerast hraðar já. Ísland fær á næstunni 34.000 viðbótaskammta af bóluefni frá Pfizer. Óljóst er með afhendingu annarra bóluefna eftir mars og dreifingaráætlanir eftir það liggja ekki fyrir. Það er bagalegt og ég vildi gjarnan fá að vita það en þannig er bara staðan. Ekkert smit greindist innanlands í gær. Nú eru 9 virk smit á landinu, 7 á höfuðborgarsvæðinu og 2 á Norðurlandi eystra. Núverandi sóttvarnareglugerð gildir til 17. mars.
Þórólfur segir að afléttingar séu ekki tímabærar þrátt fyrir góða stöðu. Ég held núna í ljósi þeirra hræringa sem í gangi og hugsanlegra svona upplausna sem gæti komið ef eitthvað gerist, að þá held ég að vera mjög óvarlegt að fara að slaka meira á. Leiðtogar Danmerkur, Austurríkis og Ísraels tilkynntu í dag samstarf ríkjanna í þróun bóluefnis gegn COVID-19. Mette Frederiksen hefur verið gagnrýnd í Danmörku fyrir að leita til Ísraelsmanna. Frederiksen og Sebastian Kurz, kanslari Austurríkis, lentu á Ben Gurion flugvelli hádegisbil í dag. Heimsóknin virðist hafa heppnast vel. We're thinking of a joint. We're not thinking. We're going to do a joint R&D fund and discuss the production, the possibility of joint investment in productions of facilities for vaccines. I think today's meeting has provided me with a lot of inspiration on also how we can work closer together when it comes to research and when it comes to production capacities. We decided to jointly invest in production plants in Europe and Israel. And we agreed that if other nations want to join us, we'll discuss this among ourselves and welcome others to come in as well. Bæði Danmörk og Austurríki eru í Evrópusambandinu og hafa sambandsríkin unnið saman í bóluefnamálum. Því hafa vaknað spurningar hvort brestur sé í samstöðunni. Því svaraði Frederiksen svo fyrir brottför. Nei, det det ikke. Både Østrig og Danmark jo fuldgyldige medlemmer af EU og meget aktive i samarbejde omkring håndtering af covid-19 og i udrulling af det europæiske vaccineprogram. Men jeg mener ikke, det kan stå alene. Heimafyrir hefur Frederiksen verið gagnrýnd af fólki á vinstri kanti stjórnmálanna. Þá helst þar sem hún sögð vilja kanna hvort Danir geti fengið bóluefni frá Ísraelum. En þeim gengur mun betur en öðrum þjóðum að bólusetja. Jeg mener ikke, at statsministeren bør rejse til Israel og lave et samarbejde med en regering, som i den grad svigter den palæstinensiske befolkning i de besatte områder, som ikke er blevet vaccineret. Dómsmálaráðherra hafði ekki afskipti af rannsók sakamáls með því að hringja í lögreglustjórnum höfuðborgarsvæðinu á aðfangadag. Þetta mat lögreglustjórnans. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra talaði í tvígang við Höllu Bergþóru Björnsdóttur lögreglustjóra á höfuðborgarsvæðinu á aðfangadag eftir að lögreglan greindi fjölmiðlum frá sóttvarnarbroti í Ásmundarsal. Í dagbókarfærslu lögreglunnar á aðfangadag kom fram að ráðherra hefði verið í salnum og síðar þann dag kom í ljós að sá ráðherra var Bjarni Benediktsson. Fréttastofa greindi frá símtölunum í síðustu viku. Áslaug Arna hefur sagt að hún hafi ekki verið að skipta sér af rannsókn málsins, heldur hafi hún aðeins verið að spyrja upplýsingagjöf lögreglu. Bæði Áslaug Arna og Halla Bergþóra hafa komið á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis vegna málsins. Jón Þór Ólafsson formaður nefndarinnar sagði í fréttum í gær að nýjar upplýsingar hefðu komið fram á fundinum með Höllu Bergþóru og þær upplýsingar gæfu tilefni til að málið yrði skoðað betur. MBL.is hefur eftir Ólafbirni Kárasyni þingmanni Sjálfstæðisflokksins í nefndinni að með þessum orðum hafi Jón Þór gerst sekur trúnaðarbrest, enda ríki trúnaður það sem framkemur á lokuðum nefndarfundum. Fréttastofa hefur ekki náð í Ólafbjörn í dag. Fréttastofa hefur ítrekkað óska eftir viðtali við Höllu Bergþóru vegna málsins en hún hefur ekki orðið við því. Hún sendi hins vegar fréttastofu skriflegt svar í dag. Þar svarar hún ekki beint öllum spurningum sem fréttastofa hefur sendt henni, meðal annars hvort hún líti svo á að samskiptin við Áslaugu Örnu hafi á einhvern hátt verið óeðlileg. Í svari sínu segir Halla Bergþóra að símtölum við Áslaugu Örnu hafi snúið að upplýsingagjöf lögregluembættisins og hvernig að henni var staðið þennan dag og engu öðru. Það sé hennar mat að þessi ósk ráðherra eftir upplýsingum hafi fallið undir yfirstjórnunar og eftirlitsheimildir hennar, en samkvæmt 14. grein stjórnarráðs laga geti ráðherra krafið það stjórnvald sem heyrir undir yfirstjórn hans hverjar þær upplýsingar og skýringar sem honum sé þörf á til að sinna yfirstjórnunar hlutverki sínu. Loks segir Halla Bergþóra. Ég tel ekki að ráðherra hafi með þessu haft afskipti af rannsók saka málsjá embættinu. Mannréttindadómstóll Evrópu vísaði morgun frá málum 5 Íslendinga eftir að sátt náðist milli þeirra og íslenska ríkisins. 2 mál tengdust markaðsmisnotkunar máli Landsbankans og 3 mælstónmálinu svokalla. Ríkið hefur viðurkennt að 5-menningarnir þeirra meðal Sigurjón Þórn Árnason, fyrirverandi bankastjóri Landsbankans og Karl Vernesson, fyrirverandi stjórnarmaður í mælstón, hafi ekki fengið réttláta málsmeðferð fyrir dómi og greitt þeim öllum
1,8 miljón króna í bætur. Kærendur halda rétti til að óska eftir endurupptöku málanna fyrir íslenskum dómstólum. Og þá það skjálfti af öðru tagi heldur en hefur sett svo mikinn svip á þennan fréttatíma því að það skelfur víðarinn á Íslandi því að það hriktir í stoðum bresku konungsfjölskylduna vegna viðtals óperu Winfrey við Meghan Markle, hertoginu af Sussex. Viðtalsins beðið með mikill eftirvæntingu. Þar segja hún og Harry Bretaprins, eiginmaður hennar, að konungsfjölskyldan dreifi ósannindum þau. Viðtalið sem sjónvastöðin CBS liggur á eins og ormur á gulli 90 mínútna langt og verður birt á sunnudaginn. Engir fjölmiðlar fá aðgang að því nema þeir sýni það í heild í línulegri dagskrá. Í auglýsingum fyrir viðtalið eru birtir bútar úr því. Þær eru nánast eins og sýnishorn úr spennumynd og tekið fram að ekkert verði dregið undan. Mikil spenna hefur verið innan konungsfjölskyldunar eftir að Meghan og Harry fluttust vestur haf og sögðu síðan endanlega skilið við konunglegar skildur sínar fyrr á þessu ári. Spennan í hámarki núna eftir auglýsingar fyrir viðtal Oprah Winfrey við hjónin birti breska blaðið Times grein sem fjallar ásakanir dónaskap Meghan í garð hirðarinnar. Dónaskapurinn á aðalega hafa beinst að ungum konum hún sögð hafa grætt þær og bolað burt tveimur aðstoðamönnum. Þá kom yfirlýsing frá Buckingham höll, þar sem framkom að þetta yrði rannsakað. Yfirlýsingin vakti furðu því óvenjulegt að konungsfjölskyldan tjái sig samskipti við starfsfólk. Meghan og Harry neita þessum ásökunum alfarið. Talsmaður Meghan segir að þetta sé þaul skipulögð ófræðingarherferð byggð á misvísandi upplýsingum. Og meðan öllu þessu stendur liggur Filippus drottningamaður afi Harrys á spítala. Í dag kom tilkynningum að hann hefði gengist undir hjartaaðgerð sem hafi tekist vel. Filippus 99 ára og hefur dvalið á sjúkrahúsi frá 16. febrúar. They are sitting in a garden in California chatting away about their woes when people have had gone through really a lot in this country. So I think it is an inappropriate time and that's very depressing. Árað kíkja til veðurs. Það suðlæg átt eða breytileg framundan, gól eða kaldi lítilsáttar væta landið vestanvert en annars þurrt og bjart með köflum. Hiti við á bylnu 2-7 stig, Sigurð Jónsson fer nánar yfir þetta í veðurfréttum sínum þegar að Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Þrjár vikur í dag þar til U21 landslið Karla hefur leik í lokakeppni EM. Þetta verður partí. Svíþjóð var langt frá því að ná að verja heimsmeistartitil sinn í boðgöngu kvenna á HM í skíðagöngu í dag. Og 16 liða úrslit meistaradeildar kvenna í fótbolta heldu áfram í dag. Og þá helstu atriði fréttanna. Líkur á að eldgos geti hafist á næstu klukkustundum hafa minkað mjög að mati vísindaráðs almannavarna. Enn eru merki að kvikugangu sé að myndast milli Fagradalsfjalls og Keilis. Fóreldrar í Grindavík þurftu á leikskóla til að sækja börn sín þegar að fyrstu fréttir af mögulegu eldgosi bárust. Sérfræðingar almannavarna róðu taugar fólks og í dag gekk lífið sinn vanagang. Það væri óvarlegt að slaka á sóttvarnaraðgerðum á meðan jörð skelfur á Reykjanesi þetta segir sóttvarnalæknir. Hann hefði vilja sjá bóluefnasamstarf Evrópuþjóðanna þróast á annan veg. Danmörk, Austurríki og Ísrael ætla að vinna saman að þróun bóluefnis gegn COVID-19 leiðtogar ríkjanna þriggja tilkynntu þetta eftir fundi í Ísrael í dag. Lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu telur að dómsmálaráðherra hafi ekki haft afskipti á rannsókn sakamáls í símtölum þeirra á milli á aðfangadag. Og næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi við minnum á fréttavaktin okkar á vef okkar rúf.is. Þar ætti að finna nýjustu tíðindi af jarðhræðingunum á Reykjanesskaga og raunar fullt af öðru efni. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.